Il est vice-président mondial de l'organisation sioniste mondiale et en charge du département des relations avec la diaspora. Par ailleurs, entre 2007 et 2020, il a été le directeur général du mouvement Massorti en Israël, branche du mouvement conservateur qui propose une vision traditionnelle, égalitaire et pluraliste d'Israël et du judaïsme. Il est en France ce matin, cette semaine. C'est la première fois qu'il rencontre la communauté juive française et ses institutions. Izhar S. Bonjour, shalom. Shalom, Boker Tov, Ilana, Merci. Boker Tov, Jean-Charles. Merci beaucoup d'être avec nous, Toda Rabba. Alors, interview particulière puisque justement, vous parlez hébreu et vous serez donc traduit en direct par Jean-Charles Zerbib, également en studio avec nous. Bonjour Jean-Charles. Boker Tov. Boker Tov, et vous êtes, vous, délégué de l'Organisation sioniste mondiale en France et en Belgique. Et merci donc d'être là aussi pour nous aider les auditeurs à mieux comprendre cette interview. Alors, une première question, Izhar, pour mieux vous connaître, peut-être, quel est votre rôle aujourd'hui au sein de l'OSM, de l'Organisation sioniste mondiale, et surtout vos objectifs? מה התפקיד שלך בתוך הארגון שנקרא ההסתדרות הציונית העולמית ומה המטרות שלך? אני היום הסגן וממלא המקום של יושב ראש ההסתדרות הציונית העולמית, שזה בעצם הארגון שהקים הרצל לפני 125 שנה בבאזל, והיום יש לו סדר יום יהודי ציוני רלוונטי מאוד. Je suis en fait le vice-président et celui qui remplacerait le président en cas d'empêchement de cette organisation qui a été créée par Théodore Herzl et qui a aujourd'hui un certain nombre d'objectifs et un agenda extrêmement important sur le plan du sionisme, du judaïsme, qui est tout à fait adapté aux questions d'aujourd'hui. להרצל היה חלום גדול להקים בית לאומי לעם היהודי. החלום הגשים את עצמו, והקמנו מדינה ליהודים בארץ ישראל, והיום המוסדות הלאומיים וההסתדרות הציונית העולמית אמונה על הקשר בין ישראל והתפוצות, בין הקהילות היהודיות בעולם למדינת ישראל, ובעיקר אולי לחברה הישראלית. Le rêve de Herzl était de créer une maison nationale pour le peuple juif et ce rêve a été réalisé et l'ensemble des organisations nationales israéliennes et parmi celles-ci l'organisation sioniste mondiale a un rôle particulier de lien avec les communautés de diaspora, les communautés en dehors d'Israël, ce qui lui donne un rôle extrêmement important. Alors, on va parler de la communauté juive de France. Un sondage IFOP réalisé l'an dernier a confirmé qu'une majorité de juifs français évitaient de s'afficher comme juifs par crainte d'attaques antisémites. Chaque année, depuis 20 ans, on recense près de 600 actes antisémites par an, soit 7 à 8 fois plus qu'avant. Est-ce que vous êtes inquiet pour la communauté juive de France ? היה לפני שנה מחקר בחברה, בקהילה היהודית או בחברה הצרפתית, ובעצם יש התפתחות נורא של אנטישמיות בצרפת, וכמעט 600 מקרים אנטישמיים כל שנה, שזה 7 או 8 יותר ממה שהיה לפני כמה שנים. האם אתם יודעים ואתם מודאגים ממה שקורה פה? כן, בהחלט, העלייה באנטישמיות היא לא רק בצרפת, היא ברחבי העולם. אנחנו יודעים שהאנטישמיות היא מחלה ממארת, היא מחלה שלא חלפה במשך, גם אחרי עשרות השנים שבהם יש ליהודים מדינה. אנחנו במוסדות הלאומיים לא רק שמודעים, אלא גם מנסים לסייע לקהילות שונות בתחומים הללו, גם בתחומי ההסברה וגם בתחומי הביטחון ממש. אני מקווה שזה גל שיחלוף, למרות שנדמה לי ששנינו יודעים, גם ז'אן שרל וגם את אילנה, שזה עניין שכנראה היהודים יצטרכו להתמודד איתו לאורך שנים רבות. Bien évidemment, nous sommes inquiets de cette situation qui est une situation mondiale, puisque c'est au plan mondial que cette maladie continue de sévir. Donc nous sommes très très inquiets et toutes les organisations nationales israéliennes, et en particulier la nôtre, font en sorte d'aider concrètement les communautés à travers le monde, que ce soit dans un accompagnement ou que ce soit même sur des questions de sécurité pour les aider à combattre ce phénomène, car nous savons ici tous les trois que cela ne va pas s'arrêter de sitôt.
Alors, on parle de la communauté juive de France, on évoque aussi l'Alia. 3500 Français ont fait le choix de partir en Israël l'an dernier. La France qui se place donc en trio de tête après la Russie, les États-Unis et devant l'Ukraine. Est-ce qu'il s'agit, selon vous, Yizhar Hess, d'une Alia de fuite ou de réelle motivation sioniste? Alia. לפני שנה עלו מצרפת 3,500 עולים, ושבעצם צרפת היא מדינה מאוד חשובה מבחינת העלייה, מיד אחרי רוסיה וארצות הברית ולפני אוקראינה. לפי דעתך, האם זאת עלייה חיובית, אנשים רוצים לעלות, או הם בוכים ממה שקורה פה? תראי, אילנה, עלייה לישראל היא אחד הדברים המרגשים ביותר שיש. אני נולדתי למשפחה של 10 דורות בירושלים. אני לא חוויתי עלייה, נולדתי בישראל. אבל אני מלא הערכה לכל מי שעושה את המהלך הזה ועולה לארץ. יחד עם זאת, אני חייב לומר שצרפת חשובה בעם היהודי לא רק בגלל העלייה, אלא גם משום שזו התפוצה השלישית בגודלה בעולם. בצרפת גרים מאות אלפי יהודים. חשוב לי הקשר עם הקהילה היהודית בצרפת, בין אם היהודים בצרפת מחליטים לעלות, ובין אם הם לא מחליטים לעלות. Je suis très ému quand effectivement j'entends que l'on parle d'Alia. Personnellement, je n'ai pas fait mon Alia. Je fais partie d'une famille qui est depuis 10 générations sur la terre d'Israël. Et donc, quand j'entends tout ce qui se passe autour de l'Alia, je suis très très ému. Mais d'un autre côté, je sais aussi que les Juifs en dehors d'Israël, et particulièrement en France, ont une longue histoire. Et notre mission, au-delà de l'Alia, c'est aussi de renforcer le lien que nous avons puisque c'est la 3e communauté juive au monde. Il s'agit de renforcer le lien entre la société israélienne, entre Israël et les Juifs de France. Alors, on parle de l'Alia de France, on a également évoqué récemment ce qui se passe en Russie. Beaucoup de tensions entre la Russie et l'agence juive de Jewish Agency en Israël depuis le déclenchement de la guerre en Ukraine. Beaucoup de Juifs ont fui la région. Au total, 12 000 Ukrainiens sont venus en Israël et 25 000 de Russie. Est-ce à dire qu'il serait plus dangereux aujourd'hui pour un juif de vivre en Russie qu'en Ukraine? בואו נעבור למה שקורה לא רחוק מפה, ברוסיה. אנחנו יודעים שהשנה הייתה עלייה גדולה מהאזורים האלה, 12,000 עלו מאוקראינה, 25,000 עלו מרוסיה, מספרים מאוד גדולים. האם זה אומר שמסוכן יותר לחיות שם מאשר להיות בארץ? את יודעת, יש אנשים שעולים לארץ מתוך בחירה ציונית עמוקה שעליה הם חולמים. יש אנשים שעולים לארץ כי נסיבות החיים ולפעמים מלחמות או קשיים באזורים בהם הם גרים גרמו להם לעלות לארץ. אלה גם אלה עולים מצוינים שמגיעים למדינת ישראל. אני חושב שמדינת ישראל התברכה במאות, כמעט מיליון עולים שהגיעו מברית המועצות לשעבר, ומה שקורה מאז המלחמה באוקראינה, שיש גל מאוד משמעותי של יהודים שמגיעים, וכמו שאמר ז'אן שרל, יותר מרוסיה מאשר מאוקראינה. אני מקווה, וזה האתגר שלנו בחברה הישראלית, שנצליח לקלוט אותם, שנצליח לגרום להם להישאר בארץ, ולא לשוב למדינתם אחרי שהדברים שם יירגעו, שירגישו בישראל בבית. Effectivement, il y a une très fort mouvement de population, une très grande alia en Israël de ces populations. Il faut bien comprendre que la alia, il y a deux catégories, si on peut résumer cela. D'une part, il y a ceux qui montent parce que c'est leur rêve, parce que c'est leur volonté, monter, qui font leur alia, qui viennent s'installer en Israël, c'est une traduction directe du mot alia, qui viennent s'installer en Israël, et d'autres qui le font parce qu'ils fuient une guerre ou ils fuient des situations extrêmement complexes. Et comme cela a été noté par vos chiffres, on a même une situation là où ceux qui viennent de Russie
le nombre de Russie est beaucoup plus important que le nombre de ceux qui viennent d'Ukraine, ce qui est aussi un signe important. Donc, pour Israël, l'Aliyah est quelque chose de très important. Plus de 1 million de Juifs dans les dernières années, 1 million de Juifs sont arrivés de Russie, ce qui était une vraie bénédiction pour l'État d'Israël. Et pour nous, ce qui est important, c'est que nous puissions réussir leur intégration et qu'ils puissent voir Israël comme étant leur maison, qu'ils n'aient pas à retourner ensuite dans ces pays. Alors notons que le grand rabbin de Moscou, qui a été rabbin pendant plus de 30 ans en Russie, Pinchas Goldschmidt, a également fui le pays sous la contrainte. Quelle est la situation plus précisément peut-être pour les Juifs russes? Est-ce qu'ils sont en danger en Russie aujourd'hui? אפילו הרב הראשי של רוסיה, הרב פנחס גולדשמיט, עזב, הלך ועלה ארצה. מה אנחנו יודעים בדיוק על המצב של יהדות רוסיה היום שם? תראי, מדינת ישראל נמצאת במצב מורכב. אני חושב שברור לכל בעל מצפון שהמדיניות של הנשיא פוטין היא מדיניות בלתי ראויה שפגעה בריבונות של אוקראינה באופן חמור. יחד עם זאת, אנחנו צריכים לזכור דווקא כמוסדות שמייצגים את העם היהודי, שיש קהילה גדולה מאוד ברוסיה, יש קהילה גדולה באוקראינה, אנחנו חייבים להיות זהירים ביחס למדיניות שבה אנחנו נוקטים גם במוסדות הלאומיים וגם במדינת ישראל, ביחס למה שאולי מצופה לעשות נוכח ההבחנה המאוד ברורה בין טוב לרע. אז אני ברשותך רוצה להיות זהיר בסיפור הזה. אני יכול לומר שהסוכנות היהודית, על אף בעיות לא מבוטלות שיש כיום ביחס למעמדה, ברוסיה מצליחה לעשות עבודה טובה, יחד עם זרועות שונות של מדינת ישראל ושל העם היהודי. אני מקווה שזה יסתיים לטובה. Permettez-moi de faire extrêmement attention à cette question. Effectivement, Israël se trouve par rapport à ces pays-là dans une situation extrêmement complexe. Tous ceux qui ont une conscience comprennent bien qui est l'agresseur et qui est l'agressé et où est la situation. Mais il y a une très grande communauté juive en Russie et il y a aussi une grande communauté en Ukraine. Et donc nous devons faire extrêmement attention à ce que nous disons et à ce que nous faisons. L'agent juif qui est chargé donc de la Aliyah continue de faire un travail sur place en partenariat avec un certain nombre d'organisations internationales et israéliennes pour faire en sorte de permettre à ceux qui le souhaitent de sortir et de venir s'installer en Israël. Et nous espérons que les choses se passeront pour le mieux. Alors beaucoup de Juifs en France, et pas seulement en France, également dans le monde, ont eu l'impression d'être abandonnés au moment de la crise du coronavirus. Les frontières étaient fermées, les Juifs qui avaient l'habitude de se rendre en Israël n'ont pas pu le faire. Alors ne faudrait-il pas créer, comme l'a suggéré le député israélien Yom Tov Kalfon, un visa spécial pour les visiteurs juifs non citoyens d'Israël qui pourraient donc venir en temps de crise, quoi qu'il arrive en Israël? בזמן הפנדמיה הייתה בעיה וניתוק בין יהדות העולם וישראל. אתה יודע על מה אנחנו מדברים, לא היה אפשרי לבקר בארץ. ופעם החבר כנסת יום טוב כלפון אמר, אולי אפשר להוציא איזה ויזה מיוחד ליהדות העולם כדי לקבל אישור מיוחד לבקר בארץ בתקופות האלה. תראי, זה נושא שהוא באמת נושא מסובך. מצד אחד, ישראל היא מדינת הלאום של העם היהודי, ואנחנו רוצים שיהודים בכל העולם יבואו לבקר בישראל ותמיד יוכלו להגיע. מצד שני, הפנדמיה לא עושה הבחנה, לא בין אנשים ולא בין דתות. ולפעמים בשעת דחק צריך לקבל החלטות קשות. אני יודע עד כמה זה קשה, אבל אני חושב שבסופו של דבר, ההחלטה של ממשלת ישראל בעניין הזה, הייתה החלטה שלקחה בחשבון את בריאות הציבור, ובשעת מצוקה אין ברירה אלא לקבל החלטות כאלה, למרות הכאב. אבל זה באמת כואב.
C'est une situation compliquée. Bien sûr, Israël veut être la maison nationale du peuple juif et il a fallu prendre des décisions extrêmement difficiles dans cette situation de pandémie mondiale. Et cette maladie ne fait pas de différence. La maladie n'a pas fait de différence entre les religions, entre les hommes. Et donc, c'est pour cela que l'État d'Israël a dû prendre, et ça a été extrêmement complexe et difficile, des décisions très dures dans une situation et peut-être qu'il fallait le faire à ce moment-là. Alors, autre sujet de contentieux peut-être, pendant longtemps, c'est vrai, beaucoup de juifs de France, comme les médecins, par exemple, ne pouvaient pas faire leur alia parce que leur diplôme n'était pas reconnu en Israël. Alors, quelle est la situation aujourd'hui ? עוד שאלה קשה, זה הסיפור של בעצם את כל התעודות שבעצם כמו הרופאים שלא התקבלו בארץ בקלות, מה אפשר לעשות? יש יתרון לשיטת הרעיון הזה, כי כשאת שואלת את השאלות בצרפתית, אני קצת מבין, ואני כבר חושב על מה לענות. Il comprend un petit peu, c'est ça. Il y a un plus à cette manière d'interview, parce que comme je comprends un petit peu la question, ça me donne le temps de réfléchir. זו שאלה מצוינת, אילנה, ואני חושב שבעניין הזה אנחנו מגויסים באופן מלא, כדי לסייע לבעלי הדיפלומות מצרפת ומכל העולם שרוצים לעלות לארץ, להתקבל בצורה חלקה. לפעמים צריך לעשות התאמות, לפעמים צריך לעשות עוד רישיון או קורס אחד או שניים, הדברים האלה צריכים להיות קלים ככל שניתן. אני מזהה את התסכול הזה ושותף לו לגמרי. Je comprends tout à fait cette question qui est une question difficile et je comprends que cela a pu gêner beaucoup de gens et je suis tout à fait partenaire de ce sentiment. Il y a encore du travail à faire dans ce domaine-là pour permettre, moyennant peut-être en rajoutant un stage ou quelques possibilités en tout cas d'adapter le diplôme à la réalité israélienne et de permettre à ce que l'intégration de ces personnes diplômées de France, mais pas uniquement, du monde entier, puisse se passer de la meilleure façon possible. אילנה, אני רוצה שנספיק להגיד מילה על חינוך יהודי בצרפת, אם אפשר. Avec votre permission, Ilana, je voudrais dire un mot sur l'éducation juive en France. Bien sûr, bien sûr. בוודאי. את יודעת, אחד הדברים הכי משמעותיים לקשר בין יהודים שחיים בעולם ליהודים שחיים בישראל הוא השפה העברית. ואתמול הייתה לי חוויה יוצאת דופן. ז'אן שרל לקח אותי לבית ספר היהודי המודרני, וניהלנו שיחות משמעותיות עם ילדים בכיתה א', ב', ג', ד', שדיברו עברית שוטפת. אני מלא הערכה לבית הספר הזה, ולדרך שבה הוא מוביל אג'נדה חינוכית בעברית. L'éducation est un point fondamental dans notre peuple. Je voudrais vous dire que hier, nous avons visité l'école juive moderne. Et j'ai pu parler avec des élèves de classe de CP, CE1, CE2 en hébreu. Et c'était pour moi une expérience incroyable, extraordinaire de pouvoir comme ça discuter avec des enfants dans une école juive en hébreu. הייתי בהרבה בתי ספר יהודיים ברחבי העולם. רמת העברית השוטפת של ילדים בגיל הזה הרשימה אותי באופן יוצא דופן. Et je dois dire que j'ai visité beaucoup d'écoles juives à travers le monde et le niveau d'enseignement de l'hébreu et de débat, de discussion que j'ai eu avec les enfants dans cette école m'a beaucoup impressionné. Alors un dernier mot, il nous reste vraiment très peu de temps, il faudra faire assez vite. Dans quelques jours auront lieu les élections israéliennes, les 5e en moins de 3 ans. Quel est votre souhait pour cette nouvelle échéance électorale ? Est-ce qu'il y a une urgence concernant la diaspora ? שאלה אחרונה ותשובה קצרה. בעוד כמה ימים יש בחירות, פעם חמישית תוך 3 שנים. האם יש איזו שאיפה שלך בקשר ליחס עם התפוצות? ישראל נמצאת במצב פוליטי מאוד מאוד רגיש. העובדה שיהיו 5 בחירות היא דבר לא בריא. אני שמח שממשלות ישראל כולן בעת האחרונה לא רק שלא ביטלו את משרד התפוצות, אלא העצימו אותו. אני מקווה שמי שימונה לשר התפוצות בממשלה הבאה יבין עד כמה חשוב להכיר ולהוקיר את יהודי התפוצות ואת העובדה שיש יותר מדרך אחת להיות יהודי וציוני גם בישראל וגם בתפוצות.
Et la situation politique d'Israël n'est pas très saine. Autant d'élections en si peu de temps n'est pas quelque chose de sain, mais ce que je remarque, c'est que tous les gouvernements d'Israël de ces dernières années ont tous maintenu et renforcé le ministère de la diaspora, et il faut donc espérer que le prochain gouvernement en fera de même pour renforcer le lien avec les communautés juives en dehors d'Israël, dans la diversité et la pluralité, tant en Israël qu'à l'étranger. Eh bien, on l'espère. En tout cas, malheureusement, on n'aura pas le temps de développer, mais on vous réinvitera, bien sûr, Yizhar Hess. Merci beaucoup, Toda Rabba, d'avoir été avec nous. Je le rappelle, vous êtes vice-président de l'Organisation sioniste mondiale. Et merci beaucoup également à Jean-Charles Zerbib. Heureusement qu'il était là, délégué de l'Organisation sioniste mondiale en France et en Belgique. Et à très bientôt sur Radio J.